Amen. Ekwe, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kōṃṃane juon kajjitōk ijin ilo ānbwin. Ewōr ke ilo ānbwin ejjab errā ilo mour in pālele ak ṃare in an Job im Julia? Ewōr ke enaaj kabōjrak ṃare in ak ejjab errā? Ilo maroñ ejjeḷọk, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jemamwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Kōmij itok iṃaan mejaṃ ñan am kōṃṃane kwōjkwōj in pālele in an couple in, Irooj. Kōmij jab kōṇaan wōnṃaanḷọk, ak ewōj men otemjej bwe ren ankilaaṃ. Ilo etan Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Jen riit tok jān bok in Epesōs, 5 jebta, 25 eoon. Epesōs 5 jebta, 25 ñan 28. Epesōs 5, 25 ñan 28 eoon. Ej ba, ḷōṃaro, koṃwin iọkwe ḷōṃaro pālemi, āinwōt an Kraist iọkwe eklejia im kar letok an mour kōn e. Kōn an naan ear kōṃṃane men in bwe en ajeḷọk eklejia ñan Anij. Ālikin karreoiki kōn dān bwe en maroñ bōk eklejia ñan e make ilo aolepen an aiboojoj, erreo im ejjeḷọk ṇotaan, ejjeḷọk māāl ak eḷḷoktōktōk, ak bar men ko jet āierḷọk. Āierḷọk wōt kein. Ḷōṃaro ren iọkwe ḷōṃaro pāleer āinwōt aer iọkwe ānbwinnier. Juon eṃṃaan eo ej iọkwe kōrā eo pāleen ej iọkwe e make. Amen. Amen. Kiiō jenaaj wanlaḷtak wōt ilo ad bōktok naan in kalliṃur kein. Jenaaj jino ippān ḷeo. Jouj im keeṃṃan. Ikōṇaan bwe kwōn anōk ilo naan in kalliṃur kein, Job. Aolepen naan kein ña ij ba, kwōnaaj ḷoori. Ña Job. Itok ṃaik eo juon. Ṃōn ñe ej ḷap ainikien bwe en kajoor iọkwe. Eḷak ṃōjṇọ ainikien, eṃōjṇọ iọkwe. Amen. Amen. Ekwe kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt im anōk ilo naan in kalliṃur kein. Ña Job, etke? Ña Job, etke? Ña ij bōk Julie bwe en lio pāle. Ij bōk Julie bwe en lio pāle. Ij kalliṃur bwe ña ij iọkwe eok. Kalliṃur bwe ña ij iọkwe eok. Ilo iien aikuj. Ilo iien aikuj. Ilo iien eṃṃan. Ilo iien eṃṃan. Ilo iien nana. Ilo iien nana. Ilo iien bwil. Ilo iien bwil. Ilo iien ṃōḷo. Ilo iien ṃōḷo. Im ilo iien kwōle. Ilo iien maro. Ilo iien maro. Amen. Ekwe ña ij kajjitōk ippān Julie. Eḷap, ṃaik ṇe. Jouj im bar anke ilo naan in kalliṃur kein. Ña Julie Naṃwinlur. Ña Julie Naṃwinlur. Ña ij bōk Job bwe en ḷeo pālele. Ña ij bōk Job bwe en ḷeo pālele. Im ña ij ṃool ñan eok. Im ña ij ṃool ñan eok. Ilo iien eṃṃan. Ilo iien eṃṃan. Ilo iien nana. Ilo iien nana. Ilo iien kuli. Ilo iien kuli. Ilo iien maro. Ilo iien maro. Ña ij kijenmej ippaṃ. Ña ij kijenmej ippaṃ. Toon wōt aō bōke. Amen. Ekwe ña ij bar letok ñan kōj. 1 Korint, 13 jebta. 4 eoon. 4 ñan 10 eoon. Ilo arro wanlaḷtak wōt ñan ilo naan in kalliṃur kein. Ilo 4 eoon ej ba, iọkwe ej meanwōd jouj. Iọkwe ejjab ebbanban. Ejjab kōmmejāje. Ejjab juwa. Iọkwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make. Ejjab illulu. Iọkwe ejjab pāl in bōro. Iọkwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi. Ak ej ṃōṇōṇō kake ṃool. Iọkwe ejaje ebbeer. Eban jako an tōmak im an kōjatdikdik im an kijenmej. Iọkwe ej pād indeeo. Ewōr naan in kean ak renaaj ḷot. Ewōr men in letok kōn ṃōṇōṇō ilo laḷ, ilo lo ko. Ewōr men in kōnono ko ilo lo ko, ak renaaj jeṃḷọk. Ewōr jeḷāḷọkjeṇ, ak enaaj jako. Bwe jeḷāḷọkjeṇ ko ad im kōṇaan ko ad rej kajimettan wōt, rej jimettan wōt. Bōtaab ñe ej itok men eo ejio im weeppān, men eo ejimettan enaaj ḷot. Amen. Jet kein naan in kalliṃur an Anij ñan lio im ḷeo. Ej bar kakeememej bwe iọkwe ejjab ebbanban. Iọkwe ejaje ebbeer. Iọkwe ejaje pāl in bōro. Iọkwe ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ak iọkwe ej ñan e. Amen. Jenaaj bar itok ñan ad bar kōṃṃane juon kalliṃur. Im ña ij jino ippān Job. Ña ij kajjitōk im kwōnaaj uwaak. Ña Job, ña ij bōk Julie bwe en lio pālele. Ña ij kalliṃur bwe ña ij iọkwe e toon wōt aō mour. Ilo iien ko reṃṃan, ilo iien ko reppān, ilo iien ko, ilo iien nañinmej, im ilo iien ājmour. Āindein kwōj kalliṃur ke? Kabbokbok. Ekwe jenaaj itok ñan lio. Ña Julie Naṃwinlur, ña ij kalliṃur iṃaan mejān Anij im iṃaan mejān armej rein bwe ña ij bōk Job bwe en ḷeo pālele im inaaj ṃool ñan e im iọkwe e ilo iien ko reṃṃan, ilo iien ko reppān, ilo iien nañinmej im ilo iien ājmour. Armej ro an renaaj armej ro aō. Āindein kwōj kalliṃur ke? Eṃōjṇọ aṃ kalliṃur. Āindein aṃ kalliṃur ke? Amen. Jen ḷōmṇak bwijin kabbokbok. Ekwe, kiiō jej itok ñan riim ko. Jenaaj bar jino ippān Job. Riin, ej juon men eo ejjeḷọk jeṃḷọk wōt. Ej kaalikkar ñan kōjwōj bwe iọkwe ejjeḷọk jeṃḷọk wōt. Jaar riit ilo Jon 3:36, ej kwaḷọk kōn iọkwe eo an Anij ke ejjeḷọk jeṃḷọk wōt. Im ej kaalikkar juon bujen eo eban jeṃḷọk ṃae iien juon iaerro enaaj jitōkḷọk. Jouj im kōḷaḷḷe ilo jimettan. Face to face. Ekwe koṃro oktak tok ñan doon. Jibwe rein ñan jimettan. Ñan jimettan. Ekwe, jen jar. Kōn riin in, ijaje wōj mour in pālele in ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Amen. Jemaroñ ke bar letok bwijin bwijin kabbokbok? Kiiō jej itok ñan lio pād. Jen jar. Kōn riin in, kōmij jaje wōj mour in pālele in iṃaan mejaṃ Anij, iṃaan mejaṃ. Ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jemaroñ ke letok bwijin kabbokbok ilo aerro jutak wōt? Anij bar itok jān bok in mejej. Eo āliktata. Amen. Ej bōktok aolepen naan kein an Anij ñan new couple in. Jenesis 2:24 eoon. Jenesis 2:24 eoon. Ej ba eñin unin an juon eṃṃaan likūt jemān im jinen im koba ippān lio pāleen im erro naaj juon wōt. Ḷeo, amen. Anij bar riiti, ej ba eñin unin an juon eṃṃaan likūt jemān im jinen im koba ippān lio pāleen im erro naaj juon wōt. Amen. Amen. Rainin, jen āñinñin erro, Mr. and Mrs. Etakar. Amen. Jemaroñ ke bar letok bwijin kabbokbok? Koṃro jibwe erro, oktak ñan doon. O, koṃro wōnṃaanḷọk, etan oktak ṃaantak. Ekwe eñin ej aolepen program eo āliktata ilo ad kōṃṃane mour in pālele in ilo ad kaṃṃoolol Anij. Im āliktata, ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in, Anij kōṃṃane juon kajjitōk ippān erro. Koṃro kōṇaan ke bōk Jisōs bwe en amiro ri-lọmọọr? Jej jebōro. Julie, kwō kōṇaan ke bōk Jisōs bwe en aṃ ri-lọmọọr? Amen. Jemaroñ. Hallelujah. O, Anij kajjitōk ippān music bwe en letok juon ainikien emera ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Jouj im kajjitōk peim bwe jen jar ippāerro. Koṃro jibwe pein doon. Hallelujah. Kajjitōk peim bwe jen jar ippāerro. Jema ilañ, ña ij kaṃṃoolol eok, ña ij nōbar eok. Ajewōj Job im Julie bwe kwōn oror tōrerein kein aer, Irooj. Kōṃṃan bwe ren jab ṃōk kōn kwe Anij. Renaaj itok im ettōr im kabuñbūruoṃ Anij ilo raan in Anij. Ij jar bwe kwōn oror marriage in aer. Kōṃṃan bwe en juon marriage eo enaaj kabuñbūruoṃ. Āinwōt aṃ kaalikkar ilo naan ko aṃ bwe ejjeḷọk jabdewōt. O koṃṃool Jisōs. Bōkḷọk aolep negative. Kōṃṃan bwe en juon family eo enaaj ettōr ilo healing. Koṃṃool Jisōs kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Āindein ña ij jar im kajjitōk kōn tōl eo aṃ. Ilo etaṃ Jisōs. Amen, amen. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in, ikōṇaan bar kōpeḷḷọk ijin. Āliktata, kwaar kobatok im kwō jañin kōṃṃan oktak. Rainin ej iien an bōk aṃ peran wōnṃaantak. Ewōr ke ekōṇaan kobatok ippān couple in? Ewōr ke ilo aikuj in ekōṇaan kōṃṃan oktak? Bōk aṃ peran wōnṃaantak. Ṃokta jān ad jeṃḷọk iien in. Peran eo aṃ kab uwaak. Rainin ej iien uwaak. Bōk aṃ peran. Itok, itok ñan Jisōs ej kōttar eok. Emaroñ ke? Emaroñ ke ekōṇaan bōk Jisōs? Wōnṃaantak, rūtto, jiroñ, likao. Ewōr ke? Itok, itok. Itok. Itok ñan Jisōs ej kōttar. Hallelujah. Itok ṃokta jān ad jeṃḷọk. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok kwaar kobatok. Im Irooj ej kōnono ñan kwe. Bōk an tōre, itok. Itok kiiō. Jab kōttar. Elōñ, elōñ ilowaan. Irooj ej kōnono ñan eok. Elōñ ilowaan. Elōñ ar kobatok. Im ear roñjake juon naan. Im ej jañin kōṃṃan oktak. Ña ikōṇaan ba ñan eok ñe kwe in.